Kesoo le ye fo bii. Ɲiŋ kuwo meŋ be a kono teŋ, ɲiŋ Banna saloo meŋ be a kono teŋ, Mandinkoolu ye a toolaa ko baake ko Banna saloo. Bari a taarikoo faŋo, ŋa a miira moo si dinkiraa saba le juubee jee. Wo le mu tawhid ti, ate la ka Ala la kilimbaayaa. Aniŋ fulanjaŋo, moo meŋ be ko Maam Ibrahima, a la joŋyaa, a ye a loo a la joŋ palaasoo to. Aniŋ Ismail, meŋ mu a diŋo ti, wulufeŋo si alifaa la kaŋo taa ɲaameŋ. Aniŋ Sarata, muŋ keta musoo ti, bari a ye a ke nooma Ala la laɲinoo kaŋ. N lafita ŋa ɲiŋ dulaa le juubee, fo bituŋ n si a loŋ ko, moolu si a loŋ ko, yaara faŋ, moolu ka ɲiŋ kirikiroo meŋ bee ke ɲiŋ leyankoo la, a sababoo mu ɲiŋ ne ti, a suloo mu ɲiŋ ne ti, ɲiŋ ne fanaŋ ye a saabu. Bii daal n lafita ŋa wo le bo moolu ye ɲoo, ŋa wo fasari. Ŋa Mandinka kambaa fasaroo, i ka Alkuraana fasaroo ke ɲaameŋ, ŋa ɲiŋ fanaŋ fasari wo ɲaa bii, yaa Ustaz. Bituŋ ite, Ustaz Omar Bun Jeng, i niŋ Ustaz Ismaila Manjang, aniŋ Kandafe. Ali taa muru, ali taa sutu. Salaamu aleykum. Alhamdulillah. Alaaji Ismail, aniŋ n na baadimmaa Kandafe Koli. Ŋa a je ko wo kuu saboo, a kummaayaata baake nte fee. Wo le mu alifaalu ye i yaaka Annabilaa Ibrahim. Fondinkeelu ye i yaaka Ismail. Futuu musoolu si i yaaka Hajara la. Niŋ wo keta nuŋ a be beteyaa la baake. Annabilaa Ibrahim, kitaabu doolu faŋ ka a toolaa Imamul Muwahhidin, majazan. Kaatu Imamul Muwahhidin huwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moolu mennu ye Ala kiliŋbayandi, ye a muta kiliŋ ti, i bambanta jee baake. Wo mu, i la ɲaatonkoo mu kiilaa le ti sallallahu alayhi wa sallam. Bari Ibrahima la bambaŋo kamma, aniŋ Ala ye kiilaa yaamari ɲaameŋ a ye i yaaka Ibrahima la. Wo kamma la doolu ka Ibrahima toolaa faŋ ko ate le mu Ala ɲaasilanna la ɲaatonkoo ti, ate le mu Mansa Tallaa la kiliŋbayandiroo bambandirilaalu ɲaatonkoo ti. Ibrahima la bambaŋo kamma. Wo kamma la a si beteyaa, ŋa a miira, ali si feŋ fo baadiŋolu ye Ibrahima la daajikoo to, aniŋ a la taarikoo. Ibrahima la taarikoo nak a te kunna ɲiŋ miniti dantaŋ kono. Aniŋ Ismaila la taarikoo, Hajara la taarikoo, aniŋ leeyaŋo, ɲiŋ leeyaŋo meŋ ka faa. Daliili jamaa le a tinna a ka faa. Ŋa a miira a si beteyaa, kiliŋ wo kiliŋ si kuu maa jee. Niŋ a tara nuŋ waatoo si a dii noo faŋ, n si sawuŋ, n si a fo baadiŋolu ye, niŋ n na baadiŋolu bota Makka, i naata muruŋ, n ɲanta muŋ ne ke la i ye? N ɲanta i benduŋ na ɲaadii le? Kaatu a keta kabakuwo ti, niŋ misilimoo taata Makka, a ye naafulu baa bo, a ye naa muruŋ ka naa bankoo kaŋ, wo ɲoŋ naafuloo ye bo kotenke ka tambi, walla ka tambi wo la. A keta jaakaloo ti. Moo ye bo hijoo la fanaŋ, kiilaa ko hijoo mu jihaadoo le ti. Aniŋ bataa baa, a ye naa baadiŋolu ye a batandi ka tambi Makka bataa la. Kontondiroo niŋ ɲoo jee la meŋ te baŋ na. Ŋa a miira ɲiŋ bee mu feŋ ne ti meŋ niŋ minitoolu ye a sii nuŋ, de nuŋ n si fenke jee to, n si sawuŋ jee to. Saayiŋ wo to alkalima, kumakaŋo ɲiŋ a be i bulu Alaaji Ismail. Bismillah. Jazakallah. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد ابن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وبعد. Baadiŋ musilimoolu, a keta n ye kontaani kuu ti ka naa muruŋ ali fee jaŋ. Bii niŋ Ala kiititaa la, minnu ye programoo foloo ali ye, Ala ye i bee murundi naŋ ɲoo kaŋ ka i maabendi. Alhamdulillahi, Ustaz, n na Ustaz maa be n bulu jaŋ, Ustaz Bun Jeng, aniŋ Kandafe Koli, niŋ miŋ ŋa programoo kumaasi. A fele programoo kumaasi dulaa, n baadimmaa a maŋ funti, bari saayiŋ a funtita, Mohamed Lamin Jaane. M bee kafuta ɲoo la Ala la kiitiyo kaŋ. Doo bi jee bii, niŋ Ala kiitiita a la, kacaa be diyaa la le. M be baadiŋ lamoyirilaalu kontoŋ na minnu ye a loŋ ko i ka i lamoyi ɲiŋ programoo la waati wo waati, aniŋ a ka nafaa miŋ ke i ye. M be jayi la i la lamoyiriɲaa ɲiimaalu la, bankoo siilaalu aniŋ minnu be bankoo ye banta la, bankoo fondinkeelu, bankoo alifaalu, musoolu, keelu, m be n na kontondiri ɲiimaa sindiri i la. Ko Ustaasi ye a fo ɲaameŋ bii kacaa, a si ke noo Nabiyullahi Ibrahim a la taarikoo ti, miŋ ye a loŋ ko itolu le ye ɲiŋ sila ɲiimaa walaŋ. Siloo miŋ ye a loŋ ko Ala ka a fo n ye ko alifaamaa Ibrahima la siloo lemu, wo lemu miŋ ye a loŋ ko Ala ye a toolaa musilimiyaa la. Woto wo kaŋ I la ɲiimaa miŋ be ko ɲiŋ, ate le ye a foloo, ate le mu a ɲaatonkoo ti. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a bulata ate le noo kaŋ. Ala ka a fo a ye, millata abikum Ibrahima wa huwa sammakum al-muslimun. Ali faamaa Ibrahima la siloo, miŋ ye a loŋ ko Ala ye a too laa musilimoolu la. Woto wo kaŋ, m be lamoyirilaalu jayi la, m be a yitandi la i la ko n na bii programoo, a be kafu la ɲiŋ dinkiraa le to. Ibrahim, kisi niŋ neemoo be a ye, ate le mu annabiyomoolu la suŋo ti, biriŋ a bota Nabiyullaahi Nuhu la. Kaatuŋ Ala ye kumbara badaa le daŋ, minnu ye a loŋ ko i ka a fo i ye ulul azmoolu. Fanka dunkeelu ka bo annabiyomoolu to. I foloo mu Nuhu le ti. Ala naata sawuŋ a naata Ibrahim to, ka naa Nabiyullaahi Muusa to, ka naa Nabiyullaahi Isa to, ka naa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ɲinnu le mu annabiyomoolu ti miŋ ye a loŋ ko Ala ye i la dunoolu kuluyandi, a warata baake. I la dunoolu kuliyaata. Woto wo kaŋ, leyaŋ faalaalu, minnu ka leyaŋo faa, i ka a faa Kiilaa la sunnoo le kaŋ. Ala ye a yaamari, sunnoo miŋ nooma saatoo la ka bo n faamaa Ibrahima la siloo to. Ɲiŋ sunnoo, wo le mu ɲiŋ ti ko, tumoo miŋ na Nabiyullaahi Ibrahima siyoo taata fo sanji 100 aniŋ feŋ, a maŋ diŋo soto. A la musu fondiŋ siroo, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Sarra, aniŋ miŋ bota Irak, ka naa Misira, wo Misira mansakee, annabiyo, luntaŋ wo luntaŋ, niŋ i la musoo dunta a kaŋ, wo musoo, wo la wo tili foloo, a be ke la ate le yaa ti. Sara aniŋ Ibrahima bota Irak mansakee jawoo la maroo koto fo i funtita Misira. A naata a yitandi mansakee la ko a baariŋ musu loŋ. Yoo, musoo ɲiŋ faŋo a naata, mansakee naata a so. Joŋ musoo wo le be Sara ye dookuwo la. A balafaata a kee, itolu bee baluuta le fo i siyoo bi naa baŋ na, i maŋ diŋ soto. A balafaata a ye, a ko a ye ko, ɲiŋ taa, i se wo ke la musoo ti, fo Ala seeyaara jee diŋo la jee, kaatu i maŋ diŋ soto nte bala. Ko Ustaz ka a fo ɲaamiŋ, musoolu seeyaa ka Sara la. A ye ŋaniya ɲiimaa miŋ ke. A naata, annabiyomoo ɲiŋ, a naata a la kumoo taa, a ye joŋ musoo ɲiŋ, a naata a futuu, alhamdulillahi, Ala ye a harajee diŋo la jee, ka a fo miŋ ye Ismail. Wo ye a tara musu keebaa ɲiŋ, a maŋ diŋ soto, bari a la ŋaniya ɲiimaa kaŋ, Ala ye malaayikoolu kii ka taa fenke, Nabiyullahi Luti la moolu halaki, Sadum, i tambita niŋ moorooyaa la. A ye buuɲaa buuɲaa la miŋ ye a loŋ ko a warata. I naata a yitandi a la ko ntolu maŋ ke, biriŋ a ye a suutee ko wolu buka domoroo ke, a naata silaŋo soto. A ye a loŋ ko i maŋ ke adamadiŋolu. I naata a la musoo seewondi diŋo la miŋ ye a loŋ ko i ka a fo le Isiaka. Lonnaalu la kambeŋo kaŋ. Musu keebaa ɲiŋ, a siyoo sanji 90 wa niŋ feŋ, walla sanji 10 niŋ feŋ, Ala naata a harajee, a harajee diŋo la a la ŋaniya ɲiimaa kaŋ. Musoo ɲiŋ doo, a siina. A siina musoo. Diŋ sotoo si ke, ate ka, ate la saabu ɲiimaa, ŋaniya ɲiimaa kaŋ. A naata diŋo soto, lonnaalu la kambeŋo kaŋ, i ka a fo miŋ ye Isiaka. Haa. Ismaila. Ismaila. N baadiŋolu be siiriŋ, i maŋ feŋ dii, bari jee, a kummaayaata baake. Yaara faŋ siina musoolu, i ɲanta le nuŋ ye ɲoo sakayi. Wallahi, yiriwaa si ke. I ɲanta nuŋ ye ɲoo, Sara la ŋaniyoo. Ŋaniya ɲiimaa. Ala ye a ke le. Ismaila wuluuta. Wo koolaa, Ala naata a la wo ŋaniyoo murundi ate kaŋ. Faŋo kaŋ. Wallahi. Faŋo kaŋ. Hankay. A ye Ishaqa wuluu. Bari Sarata, Ala ye a so le de. Ala ye a so de. Ala ye a so baake. Ishaqa la wuluwo koolaa. Ali bee fele teŋ, ka koli, Muhammad Lami. Ali ye a karaŋ annabiyomoolu Israil, Ala annabiyomoolu, jumaa le si a bee kontee noo? Moo te a konte la. Ɲinnu bee mu a mamariŋolu le. Wallahi, wolu bee bota Sara la karoo. Hani bii wo kontineeta le, wo baraka kiliŋo a kontineeta. Wallahi, Ala ye a loŋ. Hani bii, wo baraka kiliŋo a kontineeta le. Woto, ali ŋa n faŋ dahandi ŋa ŋaniyoolu ɲiiɲandi. Sako nak futuu musoolu. Futuu musu fula miŋ ye a loŋ ko i be koridaa kono, i bee denta ke kiliŋ. I diŋolu denta faa kiliŋ. I la ŋaniyoolu si ɲiiɲaa ɲoo ye. Wallahi. A juubee ɲiŋ musu fuloolu Ala ye barakoo miŋ dii. Wallahi. Niŋ i taata Baytul Maqdis, Sarata le bi jee. I ye taa Makkatul Mukarrama, i be Hajara le tara la jee. Hani bii ɲiŋ Niŋ saatee fuloolu juubee, i be ɲaamiŋ. Alhaji Lalo, Ustaasi ye miŋ fo, a ye miŋ fo tooɲaa loŋ. Musu keebaalu, i si i la ŋaniyoolu seneyandi i la maaɲoolu ye. Maaɲoolu fanaŋ, i si a kata, i ye i la ŋaniyoolu seneyandi i la keebaalu ye. Niŋ i ye ɲiŋ ke doroŋ, kayiroo le be buŋo kono. Kayiroo doroŋ ne bi jee. Ɲiŋ musu fuloolu, musoolu ɲanta i yaakaa la wo le. Niŋ a keta wo ti, fulanjaŋo, wo le mu diŋolu ɲanta i yaakaa la faalu la yaamaroo la, kee nooma, ntolu fondinkeelu, ŋa faalu la yaamaroo nooma. Yaamari nooma saata le te keeriŋ, miŋ si koleyaa, i faa ye loo a ko i ye ko m be i kanatee la. M lafita i faa la le. Aduŋ ite ye a loŋ ko soobee le mu ɲiŋ ti. I ko a ye ko, a jiibee, Ala ye i yaamari miŋ na, i ye a taamandi nte to. I be n tara la sabarilaa le kono. If'al ma tu'mar, satajiduni insha Allah mina sabirin. Woto alifaalu fanaŋ, i si i hakkiloo tu i niŋ Ala teema de, i la dimbaayaa la kuwo to. Aduŋ Ala, a ka alifaa le jiibee baake de, a la dimbaayaa la kuwo to. Aduŋ alifaa soobee, a be diŋ soobee le dii la i la. Moo miŋ soobeeyaata i niŋ Ala teema, i ye a kanta, Ala be diŋ soobee le dii la i la. Nabiyullahi Ibrahima silata a niŋ Ala teema, Ala bala faata a ye. A ye diŋo dii a la, a la siyo labaŋo to, ka a jiibee fo wo diŋo, a niŋ ate Ala, a lafita miŋ na, a ye jaraboo laa a kaŋ. Waati wo waati a be a siibondi la ɲiŋ diŋo kanatee. Diŋ kiliŋo miŋ ye a loŋ ko i siyo taata sanji 100 niŋ feŋ, i maŋ feŋ soto. Ala ye diŋo dii la, a kana seyi, a ko i ye ko a kanatee. I maŋ wo tuunoo je i sondomoo kono, fo i pareeta, i ye diŋo samba, ite ye i la kanateeroo ke, Ala naata a faliŋ i bulu. Ko Ustaasi ye a fo ɲaamiŋ, a ye a diŋo landi la, a ye muroo saba a kaŋo to. Ala naata a faliŋ a niŋ saajiyo la. Woto wo saajiyo, miŋ ntolu ŋa Ala ye a ke n ye bannaaleyaŋo ti, a ye n kanandi n diŋolu kanatee la. Kaatu niŋ a keta teŋ nuŋ, m be jita wo le, n fanaŋ be wo le ke la. Bari Ala ye a fo Ibrahima ye ko jaraboo loŋ miŋ koleyaata a ye Ala la, a ye Ala la jaraboolu, a ye nooma saata. A sabarita jee. Wo le ye a tinna Ala ko, ŋa a jarabi le, a ye jaraboolu ɲinu, a ye i timmandi. Wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. A ko biriŋ i Maariyo ye Ibrahima jarabi kumakaŋolu la, kumakaŋolu minnu ye a loŋ ko i koleyaata, a ye bulata i bee noo kaŋ, a ye i bee timmandi. Woto faalu, alifaalu si i yaaka Ibrahima. Wuluudiŋolu i si i yaaka Ismaila la. Futuu musu keebaalu aniŋ futuu musu keebaalu i si i yaaka Sara la. Futuu musu dindiŋolu i si i yaaka Hajara la. Kuma be ɲaato jilalo. M be meŋ ke la saayiŋ ŋa a loŋ, kanda fee fanaŋ bi jaŋ ne. Bari n si baadiŋolu kalamutandi ko n na kafuɲoomaa Lamini, i ye a loŋ ŋa miŋ fo doroŋ, ŋa niŋ wo ate mu kabakuu feŋ ne ti. N be programme o yele waati meŋ ko ate jaŋ, bari niŋ i be a je la a be n fee jaŋ ne. Bituŋ hani n na munaŋ funti, Ala ye a naati n ye, a fele siiriŋ daa la jaŋ. Bituŋ kanda fee, ɲaato siniŋ ŋa a loŋ Maa Lamini fanaŋ si dumandiŋ fo. Ayiwa, bisimillahi rahmani rahim. Awa, ka sali kiilaa ma, wo koolaa aniŋ Ala tentoo, n be baadiŋolu bee kontoŋ na. N na kafuɲoolu minnu foloo tambita, minnu ye diyaamoo ke biriŋ Ustaz Bun Jeŋ, ka taa Ustaz Ismaila Manjaŋ, aniŋ Muhammad Lamin, niŋ Ala ke niŋ be n na diyaamoo la ka taa Alhaji Silalo. Ali ye Ala tentoo miŋ ke, aniŋ ka neemoo ɲini kiilaa ma, kiilaa ye sallallahu alaihi wasallam, a munta ko wo ye n bee wasa la. Alamaa Ala ye a la neemoo futandi a ma, ko a ɲanta ke la ɲaamiŋ. Ɲiŋ koolaa, a keta n ye sewo kuu baa ti ko Allahu taala ye n bendi jaŋ, n na ɲiŋ programme meŋ to le ŋa a foloo jaŋ. Donc kuwolu keɲaa naata naa duŋ, a ye kuwolu bondi ɲaama doo ma, n munta taaɲaa niŋ naaɲaa keɲaa, bari bituŋ hani bii Ala ye a laɲini kuu ke ko lafita ɲaama. Moo keta miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti kuu baa saba le be ɲoo kono. Kacaa. Ɲiŋ kuu saboo ɲiŋ, i bee suŋo mu kuu kiliŋ ne ti, bari kiliŋ wo kiliŋ niŋ a maŋ fo, a munta doolaa fo te ɲiŋ doolu wasa la. Wasala, kay. Wo alihaaloo kaŋ, comme bannaasaloo miŋ m be a kono teŋ bii, daanaka ŋa ɲaati le ɲiŋ miŋ na teŋ, comme nte m be wo le ko kacaa la. Alhaji Lalo naata a fo ko, n si kacaa la kuwo, a la lasiloo la, a la taarihoo la. Wo diyaamoo kono, Ustaz Bun Jeŋ naata dulaa saba le coodi, de miŋ ye a loŋ ko kuwo faŋo faŋo, saloo faŋo jaatoo mu wo kuwo le ti. A munta a sababoo keta wo le ti. Foloo foloo, ŋa a loŋ, Ismaila, kuu le laata a kaŋ, a faamaa, yaamari le jiita a kaŋ, musoo, miŋ keta ɲinu, miŋ keta Ismaila baamaa ti, ɲinu bee mumeetoo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kuu le laata i kaŋ fo n si wolu kisikisi beteke ŋa a juubee. Bayiri Alkuraanoo wo le ɲiŋ hissa ɲiŋ, ate le ɲiŋ kissa ɲiŋ naata. Ŋa a juubee, Alkuraanoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a buka kuu fo senseŋ. Hani ŋa a tara a ko doroŋ, a ko suloo. Hani a ye i deyi wo dammaa le to, n ɲanta le ŋa a loŋ muŋ ne ye a tinna Alkuraanoo ko suloo. Kabiriŋ Alkuraanoo ye Ibrahima la kissa naati, kuwolu minnu be jee, a lafita le Muhammadu si i loŋ, niŋ a ye i loŋ, a si i futandi n ma. Bayiri n niŋ wolu ɲanta tara la ɲoo kono le fo janniŋ Ala be n bee faa la. Janniŋ n bee be ɲiŋ duniyaa bula la. Foloo, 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 Ibrahima mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate le mu annabiyomoolu faamaa ti. I ka a fo Nuhu ye ko Sheikhul Anbiya, i ka a fo Ibrahima ye Abul Anbiya. Ɲiŋ Ibrahima, biriŋ Allahu Taala ye ɲiŋ jaraboo laa a kaŋ, a munta ko ka a jarabi fo a be a ke la, fo a te a ke la, ko Ismaila a fo ɲaamiŋ, a naata a je ko a ye a ke le. Wo mu muŋ ne ti? Foloo, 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 ntolu si a juubee, n be miŋ taa la wo to, wo le mu ɲiŋ ti ko kuu si diyaa ntolu ye ɲeŋ wo ɲerentiŋ, niŋ Allahu Taala a ye n yaamari a kuwo la, n si a ke ka tambi. Niŋ duŋ fanaŋ a diyaata n ɲe ɲaa wo ɲaa, niŋ Allahu Taala la fatandiroo be jee, hani a si diyaa n ɲe ko liyo niŋ sukuroo, n ɲanta le ŋa fata wo kuwolu la. Ɲiŋ ne ye a tinna Annabilaahi Ibrahima, Ala lafita le puru ate ye a loŋ ne nak, muŋ ne be ke la natiija ti. Niŋ a ye a ko Ibrahima ye ko i diŋo faa, Ala ye a loŋ ne muŋ ne be ke la. Bayiri a ye a loŋ ne ko Annabilaahi Ibrahima be wo laahidoo a be a timmandi la le. Bari silaŋ niŋ Ala ye a tu ate dammaa la londoo to, a maŋ a fo ntolu ye, n te i yaaka noo la kuu la wo to moo ye, kuu to a munta ko n si miŋ muta noo ŋa a je. Bayiri hadamadiyaa be dandiŋ kuwo miŋ to, wo le mu ɲiŋ ti, kuu fula, i ye a moyi, waraŋ i ye a je, waraŋ i ye a hakkilimaayaa. Niŋ n maŋ ɲiŋ je, n maŋ a moyi, n maŋ a hakkilimaayaa, a ka munta ko n te wo kuwo ɲiŋ, n te fata noo la a la, waraŋ to n te a ke noo la. Ɲiŋ ne ye a tinna Allahu Taala ye kissa ɲiŋ Ibrahima la kuwo, a keta ɲaamiŋ, hani fo a bota naŋ Iraka ka naa fo ka futa Palestine, hani fo ɲiŋ kuwolu bee muumee to keta fo ka futa Maka. N si a hakkilimaayaa beteke ŋa bula a nooma Ala batoo to. N kana a bula a nooma, bayiri a maŋ kuu ke miŋ si ke ate Ala sooke kuu ti. Woto Annabilaahi Ibrahima ye kuwolu minnu ke, n na Isilaamoo ye n yaamari a la diinoo to, ŋa loo wo kuwolu nooma ŋa i ke. Bari nte ye a miira niŋ i ye a je Ismaila, foloo, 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 niŋ i ye a je a be a faamaa la yaamaroo batu la. Annabiyoyaa be jee ɲaa wo ɲaa, bari kuu le fanaŋ keta miŋ kummaayaata baake, miŋ ye a tinna Annabilaahi Ismaila a ye a faamaa la yaamaroo muta tumoo miŋ na, a ko a ye, a loota a la, a ko a ye ko, n lafita le, naka n be i kanatee la, bari i si miiroo dii n na, ite ye muŋ ne je? Kabiriŋ a ye wo fo a ye doroŋ, Ismaila ye a loŋ diŋo niŋ faa teemoo hakkoo miŋ be jee. Ismaila hakkiloo tarata wo le kaŋ foloo. Ko nte keta ɲaa wo ɲaa ɲaama, miŋ ka diyaamu n ye teŋ, wo le hakkoo warata nte kaŋ, diina nte be ɲaa wo ɲaa ɲaama, wo le mu a faamaa ti. Biriŋ Ismaila ye wo loŋ, a ye a loŋ ko ka a fo ko woto miŋ na hakkoo warata nte kaŋ, n faamaa, Ala taa koolaa. A ye miŋ wo miŋ fo n ɲanta wo le ke la, wo le to a ko a ye ko bisimilla baaba, i ye miŋ wo miŋ fo doroŋ n be a ke la. Aduŋ Ala ye i yaamari miŋ na a ke, i kana hakkili fula soto jee, i be n tara la ko n be a kaŋ a ɲaama le. Kuluuru betoo le, wo le ye wo saabu de. Bari niŋ a ye a tara Ismaila tuta jee la ko a diyaata ɲaamiŋ, annabiyoyaa, ka a fo ko n faamaa mu annabiyomoo ti, wo dammaa maŋ wasa. Kaatuŋ a ye a kalamuta ko Nuhu, a diŋo doolu sotota jee minnu ye a loŋ ko i keta, Ala maŋ wolu kanda, Ala maŋ wo kanda, ko a ye Ismaila kanda teŋ ɲaamiŋ. Woto baadiŋolu, kuluuroo kummaayaata de puru diŋo si a loŋ ko ɲiŋ miŋ ka diyaamu n ye teŋ, ɲiŋ ne mu n faamaa ti, ɲiŋ miŋ ka diyaamu wo ye, wo le mu ɲiŋ ti. Niŋ i maŋ Ala loŋ, i te i faamaa loŋ noo la. Aduŋ niŋ i maŋ i faamaa loŋ, i te wandi faa loŋ noo la. Niŋ i maŋ wandi faa loŋ, ite la baluwo maŋ ɲaŋ na ke la ɲiŋ duniyaa kono. Ala ye a loŋ. Waatoo be deeteeriŋ, aduŋ baadiŋolu be siyaariŋ. Ustaz. N si ko n si ɲiŋ dii baadiŋolu la foloo. Ustaz, i niŋ baara, i niŋ baara, i niŋ baara. N be i fanaŋ tentu la baake le, n be i jayi la. A muta tarbiya ye wo kuwo maa baake le baake. Ɲiŋ ne mu kuu ti miŋ niŋ sahata. Kaatu moo faŋo, dadaa feŋ ne mu. Ismaila ye a faa, tooɲaa la yeloo baraka ma. Niŋ a maŋ, hani a maŋ wo dadaari baa ke, beteyaa la, bari bituŋ dadaaroo fanaŋ maŋ kasiyaa jee. Saayiŋ Malamin, ŋa a je kacaa janfata domandiŋ janniŋ i bi naa. Bituŋ n na kacaa kuŋo mu kumoolu minnu ti, wo le mu ɲiŋ kuu saboo ti. N be ɲiŋ banna saloo meŋ kunna, a taarikoo suloo faŋo mu muŋ ne ti. Kuu saba le tarata jee, tawhiidoo, Maam Ibrahima naata ke moo ti meŋ Ala la kuwo ye a kumpa nuŋ baake, a naata dankeneyaa soto. A ye wo kuwo le wisitee fo a naata dankeneyaa baa soto. Ala ye a ke a naata laa daa mansoo la. Mansoo fanaŋ ko m batu ŋa a kotoboo, ka a kerekere to, ka nata kuu laa a kaŋ meŋ koleyaata. Ate fanaŋ, hani bii, a la tawhiidoo bambaŋo kamma la, a maŋ a baayi. Fo a duŋ kanate, bituŋ a munta ate Maam Ibrahima, a Ismaila, aniŋ Sarata. Ɲiŋ moo saboo, Wolu bee la kuwo kuu mu taarikoo le ti ɲiŋ lisilaamoo to. Niŋ i ye ɲiŋ baŋ na saloo bee saabu. M be ɲiŋ ne kunna, i ye n tara ɲiŋ kacaa la kunna. Malaŋ bituŋ, bisimilla. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى في حق هذا العيد المبارك: إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. Baadiŋ musilimoolu, kontoŋ koolaa aniŋ atolu alifaalu, kaatuŋ bii a maŋ jara n te ŋa kontondiroo siyandi. Aniŋ fanaŋ hani diyaamoo faŋo niŋ Ala sonta a te siyaa la baake. Kaatuŋ bii ŋa alifaa baalu bee le tara bendiŋ jaŋ minnu ye a loŋ ko n niŋ i bee faamata a la. Wo le mu ite Alhaji Laalo ti, aniŋ al ustaz Alhaji Muhammad Kandafe Kole. Woto wo kamma la m be tenturoo murundi la n na ustaz baa fanaŋ kaŋ miŋ keta Seyid Ustaz Omar Bun Jeŋ aniŋ Ismaila Manjaŋ. N ko ɲiŋ luŋo, wo le mu bannaa saloo ti. Luŋ ne mu a ti miŋ ye a loŋ ko Ala fisimanteyaa moo te a bee konti la noo. Bari Mansa Tallaa ye miŋ fo ka domandiŋ jokosi wo to doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, a ye ɲiŋ sooroo jindi ɲiŋ luŋo la buuɲaa kamma la. Ka a fo kiilaa ye ko, فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. Ko, i si ɲiŋ bannaa sali, aniŋ fanaŋ i si leeyaŋo faa jee. Wo leeyaŋ faa, n faamaa miŋ keta Seyyidina Ibrahim, komi ŋa ali tara miŋ na kumoo kono, ate le ye ɲiŋ taa ka a ke n ye sunnoo ti puru n ka leeyaŋo faa. Woto ɲiŋ luŋo, i ka a fo ate le ye ko bannaa saloo. Ate le mu luŋo ti, luŋo miŋ ye a loŋ ko musilimoolu ka beŋ wo luŋ, ka i buloo dii ɲoo la, i be ɲoo kontoŋ na, i be a fo la ɲoo ye ko كل عام وأنتم بخير. Musilimoolu, itelu le la saŋo diyaata, itelu le la jamaanoo diyaata. I buloo la i la kuloo kaŋ, kumandiŋ soto, n ɲanta miŋ dii la musilimoolu la. Bii le mu yawmu Arafat. Bii le mu musilimoolu ka tara Arafa konkoo kaŋ. Luŋo loŋ miŋ ye a loŋ ko luŋ baa le mu Ala yaa. Ala la mansayaa, a kalankeyaa be sutiyaariŋ hadamadiŋo la, bari bii Ala la hinanteyaa aniŋ a la balafaa hijilaalu kaŋ, a warata baake. Ala ye kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ye a luŋo sunnayandi puru ka a suŋ. Moolu ye minnu be Arafa ye banta le, i maŋ tara hijoo kono. A ko a ka saŋ fula junuboo le kafari. Ɲiŋ tili kiliŋo niŋ Ala ye a muta, a ka saŋ fula junuboo le kafari. Saŋo miŋ i tambita a la, niŋ jii naata duŋ miŋ kono. Ɲiŋ tili kiliŋo doroŋ niŋ i ye a suŋ Ala ye, a ka wo le junuboo kafari. M baadiŋ musilimoolu, m be wo sii la le, m be ali daa na, ɲinaŋ taa tambita le, miŋ maŋ a loŋ wo ɲaama. Bari Ala maabee, Ala maŋ bee maabee la. A kaaɲanta luŋo miŋ fee, a doo bi jee a ka taa kaaɲa ntolu la tili seyoo le fee. Wo tili seyoo luŋo, wo le mu tili 9 ti jana, i si a suŋ Ala si i harajee, i la junuboo, saŋ bumburuŋ junuboo si kafari aniŋ miŋ jii naa. Ɲiŋ ne mu n na konoto diyaa ti ka a dii ali la, Muhammad Lamin Tambi la kumoo. M be miŋ kono wo le mu Nabiyullahi Ibrahim, ate le ye ɲiŋ sunnayaa n kaŋ puru leeyaŋ faa. Wo leeyaŋ faa muŋ ne ye wo saabu? A la diŋo kanatee miŋ keta Ismail ti. Baawo kanatee lonnaalu waalita Ismail kanatee ɲaa to, doolu ko Ishaqa le mu, doolu ko Ismail le mu. Bari ntolu, m be miŋ sabatindi la wo le mu Ismail ti, Alkuraanoo la naatindiroo kaŋ, aniŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa la hadiisoo, a ko, أنا ابن ذبيحتين. Nte le mu kanateeri moo fuloo diŋo ti. Wo kanateeri moo fuloo, foloo foloo, n si a loŋ ko Muhammad Araboo le mu. Anduŋ Araboolu bota miŋ bala, wo le mu Ismail ti. Woto wo mu daliilu koyoo ti ka a yitandi ko Ismail le kanateeta. Woto ɲiŋ kuu baalu keta luŋo miŋ kamma, wo luŋo mu luŋ baa le ti. Woto ntolu musilimoolu a waajibiyaata n bulu niŋ ɲiŋ saloo luŋo siita, n kana a muta tuluŋ luŋo ti, n kana a muta bidaŋ luŋo ti, n kana a muta kuu wo kuu ti, n si a loŋ ko n na alifaa baa miŋ ye a loŋ ko a keta Ibrahim ti, aduŋ Mansa Tallaa le ye i yaamari ko, ali kiilaariyaa moolu, ali i nooma, anduŋ ali si yaa ke i la niŋ yaakaɲaa ɲiimaa la. Niŋ i ye a je a ko n si yaa ke i la yaakaɲaa ɲiimaa la, doolu bi jee n te yaakaŋ noo la i la wolu la. Wolu le mu i la husuusiyaatoolu ti. Kuwolu minnu ye a loŋ ko i ye i kerekere kiilaa dammaa le. Wo le mu ɲiŋ ti ko ka naa moolu kaŋ ka a fo i ye ko Ala le ye n kii na ali kaŋ. I ye a loŋ moo te hani yaaka la a la wo la. Wolu le mu yaakaroo ti minnu ye a loŋ ko Mansa Tallaa ye wolu bondi jee. Bari yaamarloo mu feŋ wo feŋ ti, i ɲanta ŋa yaa ke i la ŋa bula i nooma. Woto Seydina Ibrahim, ɲiŋ temboo miŋ na, ɲiŋ luŋo la buuɲaa, aniŋ a la horomoo, a jarita a ye ka a wuluudiŋo ɲiŋ kanatee Mansa Tallaa la yaamarloo kaŋ. Woto saayiŋ ntolu minnu ye a loŋ ko m be yaaka la i la, daliilu jumaa le ye a tinna ntelu be programme doolu organise la, ka a fo ko saloo salaamu aleykum ɲiŋ luŋ kaari, ɲiŋ saloo luŋo, ɲiŋ programme kaari, aniŋ ɲiŋ programme kaari, ka a janjandi duniyaa kono, ka wolu announce. Niŋ baara. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko n kana wolu ke saloo luŋo la. Niŋ baara yaa Sa Omar Bun Jeng, ŋa a miira fo n si muru kacaa ɲiŋ kaŋ koteke. Kuma jamaa le be a bulu. Alhamdulillahi. N na baadiŋolu la kumakaŋolu, alhamdulillahi, ɲiŋ ɲaata baake. Ŋa kuma doolu tomboŋ jee, miŋ ye a loŋ ko, ŋa a je ko a kummaayaata nte fee. Ŋa a miira Kandafe Kole kuma doo fo miŋ ye a loŋ ko a dunta n na. A ye n hakkiloo bulandi n na karamoo baa la. la jaabiri doo la, meŋ keta Sheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Doo le nene ye a ɲininkaa ko, banku kaari de, i la alfaa ye ɲiŋ ne fo ko, ate be leeyaŋo faa la le, niŋ a ye a faa, a ye bankoo bee wasa le. A maŋ jari moo koteŋ ye leeyaŋo faa. A ye a bankoo, moo le naata a ɲininkaa. Kendiŋ doo le ye a ɲininkaa wo la. Ka a ko banku kaari, misilime bankoolu kaŋ, i la alfaa, bankoo la alfaa, wo le ye leeyaŋo faa, a ye a kankulaa, a ko moo kana leeyaŋo faa kotenke, ate ye ŋaniye sitoo ke a la dimbaayaalu la. A banta. Allahu akbar. Kaatu a ye a je ko, leeyaŋ faa mu tiɲaaroo le ti. Saajiyolu mennu ka kannatee miliyoŋolu lem. Wo mu tiɲaaroo le ti, a ka économique le boyindi. La hawla wala. Wo kamma la kendiŋo naata Baay Ɲasi ɲininkaa ko, silaŋ ali ye muŋ ne fo wo to duŋ? Bari kandefekoolu ye a samba naŋ, na alfaa ɲiŋ na jaabiroo kandefekoolu ye a samba naŋ a la diyaamoo kono. A ye n hakkiloo jamfandi baake, ka murundi kooma. Wo le miŋ ti ko, niŋ wo maŋ ke nuŋ, dennuŋ be n diŋolu kannatee la. Fo kandefe lem, fo Ismaila lem. Bari moo kiliŋ ye a fo le de. Ismaila. Ko, niŋ a tara nuŋ, saajiwo maŋ kannatee, fo Ismaila le kannateeta. Donnu moolu mennu sonta Ala la yaamaroo la, ka i yaaka Annabilaahi Ibrahima la, ka i yaaka Kiilaa la sallallahu alayhi wa sallam, dennu i be i diŋolu le busandi la bankoo kaŋ, i ye kannatee. Wo kumakaaroo, niŋ i ye a loŋ ko ka hadamadiŋo niyo kumakaa, a niŋ a yeloo, wo le ye a tinna saajiwolu yeloo ka boŋ. Hadamadiŋo duŋ ka a niyo kumakaa, a jarata kuwolu bee la le. I maŋ a je Kiilaa faamaa la jamaanoo, kabiriŋ i lafita a kannatee la, i ye a kumakaa niŋ ɲonkome 100 la. Hadamadiŋ kiliŋ ɲonkome 100. Wo le ye a tinna a ye a fo ko nte mu kanateeri faa fuloo. Ana ibnu zabihayni. Wo le mu Ismail ti aniŋ Abdullahi. Aniŋ Abdullahi. Aniŋ Abdullahi. Woto jaŋ fanaŋ n ko korosiroo be jee. Hadamadiŋo la kummaayaa. N si wo bondi jee, ko hadamadiŋo le kummaayaata. Moo kana tuluŋ hadamadiŋo yeloo la. Moo kana tuluŋ hadamadiŋo yeloo la. Ka moo faa. Ka moo faa. Ka moo faa dalil jamaa kamma. Moo maŋ ɲaŋ na misilimoo faa la. Bari moo maŋ ɲaŋ na misilimoo tanoo faa la. Hadamadiŋo yeloo moo maŋ ɲaŋ na a boŋ na. Niŋ a be boŋ na, a ɲanta boŋ na dalil koyoo le kaŋ. Tooɲaa kaŋ. Wo fanaŋ, a maarii kuruŋyaata ɲaa wo ɲaama, moo maŋ ɲaŋ na yeloo boŋ na. Luwaa le ɲanta yeloo boŋ na. Ŋa a miira ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ɲiŋ dinkiraa kisi kisi jamaa bi jee meŋ kummaayaata baake. Hadamadiŋo kummaayaata le. Wo le ye a tinna ɲiŋ leeyaŋolu bee ka kannatee. Bari a maŋ naa tiɲaaroo kamma, a naata dadaaroo le kamma. Ustaz, i batu demande, Ustaz, a maŋ, a batu la, a ye miŋ banke teŋ. A be wo le faŋo ɲaama. Ko misilimoo waraŋ hadamadiŋo yeloo maŋ ɲaŋ na boŋ na, fo niŋ a ye a tara a ye yele boŋ kuwo ke. Aduŋ wo yele boŋ dulaa fanaŋ, a maŋ ke nte ka a fo ko kuwo yele ke ndam de fanaŋ ye wuli ko ite ye joo. Wo te. Yoo, Ustaz la a fo la diyaamoo kono, bayiri moolu maŋ sariyaŋo niŋ luwaa bo ɲoo to. A munta luwaa mu tubaabu kaŋo le ti. Sariyaŋo mu araabu kaŋo ti. A ka munta ko taaransiloo, niŋ a ko luwaa, ali kana a miira ka a fo ko niŋ luwaa be daamiŋ to, wo le ɲanta a maarii faa la. A munta ko sariyaŋo, a be wo le la jaŋ, ka a fo la ko sariyaŋo ɲanta, sariyaŋo too mu luwaa le ti. A munta niŋ i be a yelema la tubaabu kaŋo to, a too mu luwaa le ti. A munta ko, Ni mbaraka. Hani bii Ustaz maŋ kumoo futandi de. Abaraka. Hadamadiŋo le kummaayaa, ŋa a miira m be jee le to. Na, hadamadiŋo nak, a la kummaayaa, a ka daŋ tumoo meŋ na Ala ye a dandi daameŋ to. Hadamadiŋo la kummaayaa danta jee le to. Ala la kumoo a fanuta baake. Hadamadiŋo kummaayaata baake. Ala ye a samba daa wo daa, a ɲanta a futandi la jee la. Bari niŋ a ko a danta jaŋ ne doroŋ, a ɲanta loo la jee le to. A dandulaa le soto. A ye dandulaa le soto. Hadamadiŋo kummaayaata ɲaa wo ɲaama, yaara faŋ Ala batoo le kummaayaata ka tambi hadamadiŋo faŋo la. Wo fanaŋ moo si wo juubee jee. Doo ye a fo a kono de. Ko, niŋ Ala lafita, ntolu lafita, woto ntolu la lafi feŋo le ɲanta baayi la. Alitolu moo fuloo doo ye a fo jee. Ko Ala la yaamaroo, niŋ a naata, n si feere ke ŋa a ke. Hani a tara n maŋ lafi ka a ke, n ɲanta le ka a ke. Fatandiroo a diyaata n ɲe ɲaamiŋ, kendiŋ diyaamulaa ko, ko sukuroo. N hakkiloo be a kaŋ. Woto n ɲanta le ŋa a tu jee. Niŋ Ala ko ali a tu jee. Ko Ibrahima ye a ke ɲaamiŋ nuŋ, ko Ismaila ye a ke ɲaamiŋ, ko Sarata ye a ke ɲaamiŋ. Sayitaanoo lafita ka tuluŋ nuŋ i sondomoolu la. Bari Ibrahima maŋ soŋ, Sarata maŋ soŋ, a niŋ a la musuyaa bee. Ismaila maŋ soŋ, a niŋ a la dindiŋyaa bee. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Ustaz, n ye hakkili bulandi, Baa Ɲaasi ye ɲiŋ kumoo jaabi ɲaadii? A ye meŋ fo wo to. A ye meŋ fo wo to ko, kendiŋo ye wo le fo teŋ. Wo le ɲiŋ ti ko, Baa Ɲaasi ye ne fo ko, leeyaŋolu la faa, a maŋ ke tiɲaaroo ti. Anduŋ a buka bankoo la économique tiɲaa. Kaatu, tooɲaa leeyaŋolu mennu ka faa i siyaata baake. Bari a ka faa luŋ kiliŋ ne. Niŋ a faata luŋ kiliŋ, Luŋ 365 kono, luŋ kiliŋ ne Ala ye sunneyandiroo ke ko, misilimoo si leeyaŋo faa niŋ a ye a semboo soto. Niŋ i maŋ a semboo soto, a maŋ ke sunnoo ti i kaŋ. A ko wo be ka économie tiɲaa. I ye a loŋ muŋ ne ka économie tiɲaa? Wo lem kuwo miŋ ye a loŋ ko a ka seyinkaŋ, seyinkaŋ luŋ fenkoo kono. Ba Ɲasi la fonkoo le boyita. A ko kuwolu meŋ ka seyinkaŋ, seyinkaŋ, yawmiyan. Awo, luŋolu kono. Wo le ka économie tiɲaa. Wo le ka a tiɲaa. Awo, a ye ke bii, saama a ye ke. A ye ke sinindiŋ a ye ke. Walla a ye seyinkaŋ, seyinkaŋ lookuŋo kono. Lookuŋ wo lookuŋ a ye ke. Walla kari wo kari a ye ke. Wo le ka économie tiɲaa. Leeyaŋo fanaŋ ŋa a miira a maŋ ɲaŋ na ka naa ke, Wo lem kuwo miŋ ye a loŋ ko a ka seyinkaŋ, seyinkaŋ luŋ fenkoo kono. Ba Ɲasi la fonkoo le boyita. A ko kuwolu meŋ ka seyinkaŋ, seyinkaŋ, yawmiyan. Awo, luŋolu kono. Wo le ka économie tiɲaa. Wo le ka a tiɲaa. Awo, a ye ke bii, saama a ye ke. A ye ke sinindiŋ a ye ke. Walla a ye seyinkaŋ, seyinkaŋ lookuŋo kono. Lookuŋ wo lookuŋ a ye ke. Walla kari wo kari a ye ke. Wo le ka économie tiɲaa. Leeyaŋo fanaŋ ŋa a miira a maŋ ɲaŋ na ka naa ke toora kuu ti hadamadiŋolu kaŋ. Alhaji, Alquran, kitaaboo le miŋ ye a loŋ ko a ye kuwolu bee le koyindi. Feŋ wo feŋ ntolu maŋ a loŋ noo Alquranoo kono, kiilaa la sunnoo ye a koyindi, wo lem a la kumakaŋolu niŋ a la kebaaroolu. Feŋ wo feŋ maŋ koyi noo jee to, saahiboolu ye a koyindi le. Feŋ wo feŋ tuta kooma jee to, laalimoolu, Ala la moo kendebaalu, i maŋ feŋ tu kooma. I ye niyo bee taa, wo kamma la i ye a fo ɲaamiŋ teŋ, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ala maŋ kuu laa moo kaŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ a noo. Ŋa a fo programme doo to faŋ, m maŋ a loŋ fo saloo programme lem, ka a fo ko, moo wo moo maŋ a noo, waayi, a tu jee. Musoolu si i keelu maakoyi, i kana kamfaa leeyaŋ sotobaliyaa kamma. Dindiŋolu fanaŋ i si i wululaalu maakoyi, i kana sunu leeyaŋo la faabaliyaa koridaa kono. Itolu le be ɲoo maakoyi la de. Niŋ ɲoo maakoyoo maŋ ke doroŋ koridaa a be duu la le. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Niŋ i maŋ a soto i maŋ ɲaŋ na a ke la. Niŋ i maŋ a soto i maŋ ɲaŋ na a ke la. Kaatu sunnoo lem. Tooɲaa fisamanteyaa be a kono. Bari sunnoo lem. Saloo duŋ, wo mu farloo le ti. A la farlayaa koolaa waajiboo lem. Waajiboo koolaa tunkuŋo lem. Ate lem tunkuŋ fulanjaŋo ti faŋ. Ate saloo. Ate lem tunkuŋ fulanjaŋo ti. Ate saloo. Saloo, ate lem tunkuŋ fulanjaŋo ti. Tunkuŋ sabanjaŋo wo le mu suŋo ti. Ka sunkaroo suŋ. Tunkuŋ sabanjaŋo wo le mu jakaboo ti. Tunkuŋ naaninjaŋo wo le mu suŋo ti. Tunkuŋ luulunjaŋo wo le mu hijoo ti. Ɲinnu lemu Isilaamoo la tunkuŋolu ti minnu ye a loŋ ko Ala ye farlayandi hadamadiŋolu kunna. Ɲinnu ye jana laa komi ko a ye a fo ɲaamiŋ, banna leeyaŋo la karoo la. Sunnoo lom miŋ ɲiiɲaata, a daa la sunnayaa a maŋ ke ko baalikuyaa mu jee saratoo ti Islaam, Imam Malik ye miŋ fo. Dindiŋo, keebaa si a faa noo le, dindiŋo si a faa noo, niŋ tara ko yiriwaa bi jee. Bari keebaa si a faabaliyaa noo le, niŋ tara ko koroo bi jee. Kaatu ate ye saratoo ke ɲiŋ ne ti ko, moo wo moo niŋ tara ko i be suula la leeyaŋo a soŋo la koroo kaŋ, wo to a maŋ sunnayaa ite kunna. Imam Malik ye ɲiŋ ne fo. A baraka. N lafita dulaa meŋ koyindi la doroŋ, wo le ɲiŋ ti ko saliwaatoo farloo lem, tunkuŋo lem. Bari niŋ i maŋ a noo, a ɲaama, i ye a yaamari le ɲaamiŋ. I maŋ a noo wo ɲaama, a maŋ ke farloo ti wo ɲaama. I si ɲaa koteŋ ke noo. I si ɲaa koteŋ ke noo. I si loo noo, i ye suji. I si loo noo, i ye suji, i maŋ wo noo i ye sii, i si sii noo i ye suji feŋ kaŋ, i maŋ wo noo i ye i laa i bulubaa karoo la, i maŋ a noo mara karoo, i maŋ a noo i ye i laa i koo kaŋ i ye sali. Ɲiŋ bee Ala la yanfoo bi jee, anduŋ niŋ i ye a ke a ɲaama, i be baraajoo soto la ko moo meŋ be looriŋ. Woto, kiilaa ye meŋ fo ko ad-diinu yusrun, diinoo mu sooneyaa le ti. N baadiŋolu, niŋ m maŋ a soto, ali ŋa n faŋ dahandi. Anduŋ niŋ i maŋ a soto faŋ, ite le ye a tinna leeyaŋolu ka faa, ite meŋ maŋ a soto. Leeyaŋ faalaalu, wolu ɲanta i la leeyaŋolu talaa la le, i ye a naati ite ye. Misilimeyaa ko niŋ moolu soto, i kana domoroo ke fo janniŋ leeyaŋolu be faa la. Ɲiŋ kamma fuwaaroolu mennu maŋ leeyaŋo faa, i ɲaa kana bo moo la. Niŋ leeyaŋolu faata, i si i so, i ye kudee, janniŋ domoroo be ke la. I si a je ite meŋ ye leeyaŋo faa, janniŋ i be domoroo ke la, a ye a tara meŋ maŋ a faa, a la koridaa suboo be faariŋ jee tep, ate fanaŋ si a domo. Woto niŋ meŋ maŋ a soto waayi, ali ŋa yamfa ɲoo ye. A kana ke jaraboo ti n na bankoo kaŋ. Awa, a si ke koleyaa ti misilimoolu kaŋ, a ye a tara misilimeyaa maŋ a koleyandi. Ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti meŋ n be a dii la baadiŋolu la. Awa. N na yaamaroo nte faŋ, Musilimeyaa be koroo kayi, a fanaŋ maŋ kuu noo wo la. Kaatuŋ Ala, a ko, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. I la ɲininkaaroo ye a tara i la hakkiloo be banta la. A maŋ tara i la kumoo kaŋ. Wo le ye a tinna ŋa i ɲininkaa, ŋa a jaabi musilimeyaa la farloolu la tunkuŋolu la minnu ye a loŋ ko i bulata ɲoo noo kaŋ. Bari koroo wo bundaa de, Ala de, a maŋ dunu konelu daa moo kunna. Dunoo miŋ ye a loŋ ko a si i batandi. Aduŋ leetaroo, ŋa leetaroo soto jaŋ miŋ bota n baadiŋkee yaa, i ka a fo miŋ ye Karan Amin Sharif Touré. A ko a ka ɲiŋ ne ɲininkaa ko, fo sadaa si moo nafaa miŋ ye a loŋ ko jakoo farlayaata a kunna, a maŋ soŋ na jakoo bo la. Aniŋ fanaŋ ustaas, a ko a be ɲininkaaroo ke la, fo naafiloo si moo nafaa noo baŋ, miŋ ye a loŋ ko a buka farloo sali. A ko ɲiŋ ne mu a la ɲininkaaroo ti, m maŋ a loŋ fo jaabiroo si ke noo jee. Mama Lamin, ŋa a miira ite si jee juubee noo. Leetaroo de tumandoo bi jee, n si a maariyo la hakkoo daani fo niŋ ali niyo si, a ye a tara saloo la programoolu bota jee. Kaatu a ye dinkiraa fula le ɲininkaa miŋ ye a loŋ ko i fanuta baake. Anduŋ wolu ɲanta kisikisi la le, ka i fanundi a ye baake. Wo kamma la m be yaamariloo miŋ kono, wo le mu banna saloo ti doroŋ. Komi i ye a yitandi ɲaamiŋ, n si continuer wo ɲaama, wo le mu ɲiŋ ti ko, kuu le miŋ ye a loŋ ko Ala maŋ dunu laa n kaŋ jee, miŋ ye a loŋ ko n ka naa n faŋ batandi. Bari ustaaz, i si sali bayi karalilaalu je minnu ye a loŋ ko, ali ye a, ŋa a yitandi jaŋ ko sunnoo le mu. Bari moo si duŋ sali bayoo kuwo topatoo la le, a niŋ a karoo, a te waati kiliŋ sali la, anduŋ a ka wo bee ke sali bayoo dammaa le kamma. Anduŋ farloolu minnu be a kunna, a buka feŋ ke wolu kono. Komi ɲiŋ leetaritiyo la kuwo naata wo faŋo kaŋ ne faŋ. Anduŋ komi i ye a yitandi ɲaamiŋ, Alkuraanoo wo le fo ko, ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم. Mansa Talla ɲiŋ daŋ doroŋ ne daaniŋ ntelu bulu. Ka lafi ɲiŋ neemoo la doroŋ aniŋ kayiroo. Bari n kana dunoolu warandi n faŋo kunna salluŋ, banna leeyaŋo la karoo la baŋ, warante donduko karoo la karoo la baŋ, warante kuu wo kuu, ɲiŋ ne mu nte yaamariloo ti miŋ n si n faŋo yaamari la aniŋ baadiŋ musilimoolu. Ni baara, Malamin, yaa ustaas, ŋa a miira saayiŋ waatoo janfata baake. A tandi na miniti 4 dammaa tuta jee. Nte ŋa a miira ɲanta daameŋ tu bambaŋ na saayiŋ. Wo le mu ka a fo ko ɲiŋ luŋo maŋ ke niidiyaa dammaa ti. N si Ala batoo fanaŋ kafu kuwolu kono. N si, bari n ka a je le, niŋ i ko banna saloo waraŋ sunkatu saloo daal, wo mu tuluŋo le ti doroŋ. Kabiriŋ a tubaabu doŋ, ka taa fo a dansi, ka taa kuwo bii de. Meŋ si sii ka Ala batoo ke, ntelu la jamaanoo to bii, yaa ustaas. Wo ka, ŋa a loŋ wo ka ke keebaa la moolu le ti. N si moolu suusundi fanaŋ hani bii. Niŋ meŋ maŋ kuu kono, i si ɲiŋ daayiralu mennu i ka ke teŋ. Wolu fanaŋ si ke noo le. I si, aduŋ niidiyaa si soto jee, i si Ala batoo soto, waraŋ Alkuraani karaŋolu fanaŋ si ke noo le. Ŋa a miira ɲanta moolu suusundi la wo le kaŋ, waatoo dooyaata baake bari. Waati wo waati daal. I ye a loŋ moolu ye kiilaa ɲininkaa nuŋ ko ɲiŋ karoo meŋ ka funti teŋ, a ka tara meseyaariŋ, waati doo bi jee a ye wara, muŋ ne ye wo saabu? Mansa Talla ye jaabiroo naati, قل هي مواقيت للناس. Wo le mu waati wo waati Ala ye ɲiŋ ne fo ko ŋa ɲiŋ ke a ye jee to. Niŋ i ye a faliŋ doroŋ, niŋ i ye a kunna faliŋ doroŋ, ite maŋ kuu ke Ala ye. Waati wo waati Ala ye a sumaŋ ko ɲiŋ waati kaari ali ɲiŋ ke n ye jee. Banna saloo fanaŋ, Ala ye a sumaŋ ne ko ali ɲiŋ ke n ye jee. Kiilaa biriŋ niŋ a sorota banna saloo la, a ka a fo le ko n na baara foloo foloo, wo le m be taa saloo la le. N na baara fulanjaŋo, m be n na leeyaŋo kannatee la le. Niŋ baara sabanjaŋo bi jee, wo le mu baadiŋyaa cokiwo. Sadaa boo, Ala too finkoŋo. Ka Mansa Talla too finkoŋ doroŋ ka sali kiilaa ma. I ye yamfa moolu ye fanaŋ, i ye tooɲeeroolu meŋ ke i la nuŋ, meŋ tambita nuŋ. I ye moolu daani yamfoo la fanaŋ. Ɲiŋ ne mu baaroolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲanta le ŋa a ke, ŋa a bambandi. Ɲiŋ ne mu baaroolu ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta le ŋa a bambandi luŋo kono. Kuu koteŋ bi jee nak, miŋ ye a loŋ ko ye a maa naata nuŋ waatoo fanuta a si diyaa n ye. Wo le mu tuluŋo. Banna saloo, tuluŋo, tuluŋ siifaa doo bi jee wo maŋ haraam. Bari Alhaji, a keta kaawa kuwo ti, ntolu buka tuluŋo ke noo meŋ maŋ haraam. Tuluŋ daariŋo. Woto ntolu ɲanta tuluŋo bula la le. Maa ɲanta a bee le tula. Kaatu ntolu buka tuluŋ daariŋo ke noo. Bari tuluŋo maŋ haraam jee. Kiilaa ye a banke kiilaa la hadiisoo kono, sallallahu alaihi wasallam. Na Aisha. A ko banna sali luŋ doo, Habasinkoolu ye tuluŋo ke nuŋ baake wo luŋo la. Habas, niŋ i ye a moyi Habas doroŋ, wo le mu Ethiopia. Wo tumoo itolu moo fiŋo i ka a tolaa Habasiya doroŋ. Kaatu itolu ye wo bankoo le loŋ moo fiŋ bankoolu to nuŋ wo tumoo. I ko wolu ye tuluŋo ke nuŋ baake. Kiilaa loota ka i juubee a be muuɲi la kontaanoo kamma. I ka tuluŋ luŋo ke kiilaa ye, a be looriŋ, a be i juubee la. A ko n naata, n loota kiilaa kooma, puru nte fanaŋ si i juubee. A ko n ɲe ko fo i lafita i juubee la le baŋ? N ko a ye ko haa. A ko n ɲe ko woto dendeŋ kooma i ka le i ye fee. Ate Aisata dendeta kiilaa kooma, a ka ɲinnu ye fee, fo kabiriŋ a fasita, a ko n naata muru n na buŋo kono. Woto bannaa saloo ka i faŋ sewundi jee ɲiŋ kuu la meŋ halaalta, a daata, a maŋ haraam. Bari Habasinkoolu la wo tuluŋo, keelu dammaa le be jee nuŋ. I ye a loŋ ko muubaalu le be i bulu, aniŋ tamboolu, i ka keeyaa yitandi ɲoo la jee to. Haa, misaali fee training, ka i faŋ kuluu daal. Niŋ keloo. I la aadoo la. Kiilaa be loo la, a be juubee la, keelu dammaa le be jee nuŋ. Niŋ musoolu dammaa benta, i maŋ ŋayiboo funtindi, i maŋ bulu kosoo ke, i maŋ nendiroo ke, donkiloo miŋ ye a loŋ ko nendiroo lem, walla donkiloo miŋ ye a loŋ ko a ka moo samba Ala sookiroo la. Kuu le miŋ ye a loŋ faasikiyaa la, a daata le. Bari ntolu la tuluŋ-ɲaa, a buka daa noo. A buka daa, a buka daa noo. A kuulete Masiibe ye a yitandi n na rek, fo ŋa kaaɲandi daŋ doroŋ. Baadiŋolu, niŋ Ustaz Omar Bun Jeng, aniŋ Ustaz Ismaila Manjang, Ustaz Kandafe Koli, aniŋ Ustaz Malamin Jane le be n daa le jaŋ ɲiŋ programoo to. N be Ismaila Mane fanaŋ kontoŋ na, aniŋ n na baadiŋ lamoyilaalu bee be daa wo daa. Bituŋ Ala maŋ n na sali siyaa la, yaa Rabbi, bannaa, Ala ye a hammee n ɲe ɲaameŋ, Alamaa Ala ye ntelu nootindi ŋa a ke wo ɲaa, fo n na leeyaŋolu si n nafaa. Leeyaŋ faalaalu fanaŋ ŋa a loŋ, n si Sarawuloolu niŋ Kasaŋkundankoolu dandala. I si a taa kuu. Aniŋ Darame kundankoolu. A faali, assalamu alaikum wa rahmatullah.